Sander, sinuga täpselt vastupidine jutt kui Kaidoga, et kui avapoolajal võibolla esimesed 10 minutit plasksite Tammekal domineerida, siis võtsite kenasti initsiatiivi enda kätte, lõite värava, asusite kohtumist juhtima, aga teisel poolajal läks see initsiatiiv Tammeka kätte liiga palju ära. Millest see tuli? Jah, et eks see esimene poole küll üles alla ja teine poole ka mingi periood, et kus olime meie natuke aktiivsemad ja Tammek, üldiselt Tammek oli natukene parem võistkond väljakul ja kvaliteeti on natukene rohkem, et meil on palju uusi mängijaid ja see kokku mäng ei ole veel nii hea kui tahaks. Just sellega juurde ma tahtsin ka jõuda, et kui Tammeka peaaegu, et ei teinudki ülemineku turul mingeid muudatusi, siis teie tegite rohkelt, said sa põhimõtteliselt kõik need mängijad hooaja alguseks, keda sa tahtsid? Jah, et kõik mängijad, kellega ma olen rahul, keda ma soovisin ja kõik on kohal, et nüüd on vaja nad lihtsalt mängima panna. Nüüd on vaja kokku lihvida kogu see teemant nii-öelda särema panna. Jah, et sellega läheb natukene aega, et see ei juhtu üle ja täna veel ei juhtunud. Olgu Sander, aitäh sulle.